Dadnefol, dy rodd werthfawr yw'r diwrnod hwn, fe'i derbyniwn gyda diolch. Cyfeirian meddyliau a'n gweithredoedd, i ni wneud gwell defnydd ohono yn addoli a gwasanaethu ein bywydau. Dy rodd werthfawr di'r diwrnod hwn, gad i ni ei rannu yn llawen. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni y bore yma. Cyn i ni fynd ymlaen yn haddoliad, gadewch i ni gymryd ychydig eiliadau o dywelwch i gofio'n weddigar am y sefyllfa erchyll allan y dwyrain canol. Diolch yn fawr iawn i chi gyd tra bendith ar yr addoliad. Yn llyfr datguddiad, sef llyfr ola'r Beibl, y mae'n y neges yn cael ei hanfon at 7 o eglwysi. Un o'r eglwysi hynny oedd yr eglwys yn Laodicea, a gadewch i ni wrando ar yr hanes. At angel yr eglwys yn Laodicea ysgrifenna. Dyma mae'r amen, y test ffyddlon a gwir, a dechreuad creadigaeth Duw yn ei ddweud. Gwn am dy weithredoedd, nid wyt nac yn oer nac yn boeth. Gwyn fyd na fyddyd yn oer neu yn boeth. Ond gan mae cleiar ydwyt, heb fod nac yn boeth nac yn oer, fydd boeraf di allan o'n gennau. Dweud yr wyt, rwy'n gyfoethog ac wedi casglu golyd, ac nid oes arnaf eisiau dim. Ac ni wyddost mae gwrthrych trieni a thostiri ydwyt, yn dlawd yn ddall ac yn oeth. Felly, cynghoraf di brynu gen i fi air sydd wedi buro drwy dan, i ti ddod yn gyfoethog, a dillad gwyn i'w gwisgo, i gwyddio gwarth yn oethni, ac eli i uro dy lygaid i ti gael gweld. Yr wyf fi'n cyryddu ac yn disgyblu'r rhai a garaf, bydd selog felly, ac edif ar ha. Wele, yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os criw ddywyn fy llais ac agor y drws, do fi mewn ato a swperaf gyda gef, ac yntau gyda minne. Yr hwn sy'n gorchfygu, rhof iddo eistedd gyda mi ar fy ngorsedd, megis y gorchfygais unau ac yr esteddais gyda'n tad ar ei orsedd ef. Yr hwn sydd ganddo glist, gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Amen.
Mae yna ryw arbenigrwydd yn perthyn i bob tref a dinas yn dos e. Gall Caerdydd yn ffrostio taw hi yw prif ddinas Cymru. Gall Tŷ Ddewi yn ffrostio taw hi rhoddodd gartref i Dewi Sant a bod yn ddigadeirlan hardd. Gall Caerfyrddin yn ffrostio mae hi yw tre hynna Cymru. Gall Aberystwyth yn ffrostio i bod yn gartref i'r Llyfr Genedlaethol ac yn y blaen ac yn y blaen. Wel, ni'n dod bore yma at ddinas o'r enw Laodicea, y mae sôn amdani yn Llyfr Datguddiad, ac mae Laodicea yn un o'r 7 o eglwysi a dderbyniodd neges a dderbyniodd lithyr arbennig iawn. Ac yn wir mae gan ddinas Laodicea le i ymffrostio hefyd. Pam? Wel, yn un peth, roedd y ddinas yn enwog ym mi chyfoeth. Fan hyn oedd canolfan fasnach a chanolfan bancio ar hen fyd. A pheth arall oedd y ddinas yn enwog amdani oedd i brethu'n arbennig hefyd. Oedd defed dion o fath arbennig yn pori ar y bryniau gerllaw, ac fe fydd y brethu'n di yn cael ei wneud o'i gwlân a galw mawr amdano. I Laodicea bydde pobl yn dod, yn enwedig falle merched, os o'n nhw moyn prynu rhywbeth newydd ac arbennig i wisgo. Oedd Laodicea yn enwog hefyd oherwydd fod yna ysgol enwog o feddygon yn byw yno, tebyg iawn i feddygon myddfau a chanddynt eli at bob clwy. Ac yn y ddinas enwog hon hefyd, roedd yna eglws. Ond bod y ddinas ei hun yn ddinas lywyrchus, roedd yr eglws yno yn stori arall mae arna i ofan. Oedd yr eglws yn Laodicea yn fethiant triennus. Ac o'r 7 eglws a dderbyniodd lythreg gan yr angel, dyma oedd yr unig eglws nad oes dim da i ddweud amdani. Roedd yr eglws yn Laodicea yn eglws dost oedd hi'n sâl, oedd hi'n afiach, a'r tristwch mwyaf oedd ei bod hi'n credu i bod hi'n iach. Chi'n gwybod, cyn y gallwn ni wella, mae rhaid i ni'n gyntaf gyfaddau bod ni'n dost yn dos e. Ond oedd yr eglws hon yn amharod iawn i gydnabod ei thostrydd. Doedd hi ddim yn cydnabod i hangen am feddyg, am ddoctor neu am fudduginiaeth chwaith. Ond fe welwyd gan Dduw bod angen meddyg arni, y meddyg mawr ei hun, bod angen i gwella hi. Ac fel pob meddyg, y peth cyntaf mae Duw'n gwneud yw gwneud diagnosis ar yr eglws, rhoi diagnosis iddi. Ond gadewch i ni gofio bod Duw wrth wneud diagnosis o'r eglws yn Laodicea yn gwrando ar ein calonnau ni hefyd gyda'i stethosgop ysbrydol ac yn mesur pwysau gwaed ein heglwysi ni hefyd. Ac wedi gwneud diagnosis, mae e'n adrodd nôl i'r eglws drwy'r llythyr hwn ac yn dweud hyn wrth y Laodiceaid. Yn gyntaf i gyd, medde Duw, ti'n dweud fod ti'n eglws gyfoethog, ti'n gweud bod gyda ti bopeth heb fod mewn eisiau am ddim, ond mewn gwirionedd, mi rwyt ti'n dlawd. Ac yn wir, roedd popeth ganddi. Roedd hi'n un iongred i chredo, roedd hi'n cadw ordyn hader eglws i gyd. Doedd ddim angen i drysori'r eglws Laodicea i boeni dim am y casgliad. Oedd y socials yn hynod o boblogaidd. Dim ots nad oedd lot yn dod i'r cwrdd a'r cwrdd gweddi, wrth gwrs. Oedd popeth gan yr eglws hon, ond un peth, sef Iesu Grist ei hun. A hebddo ef, y peth hanfodol, heb y peth hanfodol neu'r person hanfodol hwnnw, y peth oedd yn rhoi ystyr i bopeth arall, mi roedd hi'n eglws dlawd. Dyna'r rhan gyntaf ddiagnosis. Ac ail rhan y ddiagnosis yw'r adnod hon, nid wyt un peth na'r llall. Nid wyt un peth na'r llall. Smot i'n dwym a smot i'n o'r chwaith. Mi rwyt ti'n gleiar yn liwg gwom a gallai ddim gwneud dim at ti, medde Duw. Gwell gan Dduw ein bod ni'n naill ai'n berwi neu yn rhewi na bod ni'n gleiar. Hanner ffordd rhwng y ddau begwn. Fe ddwedodd yr apostol Paul wrth Gristnogion yn Rhufain i fod yn frwd ei hysbryd. Ac wrth i fab yn y ffydd, y dilynwr ifanc Timotheus, fe ddwedodd Paul i gadw ynghlyn y ddawn yr roddodd Duw i ti. A mae yna sawl cyfeiriad ato ni at gadw ynghlyn a thân a'r brwdfrydedd yma.
Falle bod ofn ar ambell un i fod ar dan, cofiwch, dros achos Iesu Grist. Un o'r resymau ryfeddau glywes i erioed am beidio a mynd i gapel oedd gan un wraig, a ddwedodd wrth ei rywdro i bod i ddim yn dod i'r cwrdd ar y sul, achos mae ofn arna i gael religious mania, meddai. Wi digwydd bod yn nabod y capel y cyfeiriwyd ato, a gallai sicrhau chi nad oedd peryg yn y byd iddi gael unrhyw afiechyd yno ac eithrio hypothermia. I ni'n colli'n pennen llwyr ar gael rygbi neu ar gael piedrod, os yma rhywbeth fyna'n barchus yn ein bywydau Cristnogol. Chwarae teg nawr, so chi'n meddwl fy mod i'n disgwyl i chi fod yn hot gospel fanatics i chi? Ie, ond chwel, nid fi sy'n gofyn i chi fod yn frwd, nid fi sy'n gofyn i chi fod ar dan, ond y meddyg mawr i hun. Oherwydd wedi gwneud ei ddiagnosis, mae e'n rhoi presgripsiwn i ni wedyn. Beth yw'r presgripsiwn i'r eglwys yn Laodicea? Wel, paid y digaloni, medde'r meddyg mawr. Paid y digaloni fy mod i wedi dweud pethau llym wrtho ti. Mi rydw i'n dy gyryddu, mi rydw i'n dy ddisgyblu, oherwydd yr wy'n dy garu di. Rwy'n dweud y pethau hyn wrtho ti dy les di. Nawr, sawl gwaith i ni fel rieni wedi dweud na wrth yn plant, a sawl gwaith mae'n rieni ni wedi dweud na wrtho ni. Fi'n dweud y drefen oherwydd fi'n dy garu di. Fi'n dweud hyn dy les di. Ar hyn o bryd, medde'r meddyg mawr, rwy wedi fy nghae allan o'th eglwys di, ond rwy'n sefyll o'th y drws ac yn curo wy eisiau dod mewn. A mae hyn yn ddiddorol, a mae'n gysur mawr hefyd. Gweitha ein hanffyddlondeb ni, mae'r meddyg mawr yn dal i'n caru ni. A dyna pam mae e'n rhoi presgripsiwn yn dilyn y ddiagnosis. A'r peth cyntaf yn ei presgripsiwnau yw i aelodau'r eglwys yn Laodicea brynu ganddo air wedi buro drwy dan. Beth yw ystyr ar air wedi buro drwy dan? Wel, dyma ystyr calon newydd, dyna beth mae hynny'n golygu. Bywyd newydd, ffydd fyw a ffydd effro. Mae'r gair prynu yn ein taro'n un od fan hyn, ynddo fe? Siwt allwn ni brynu'r hyn sydd gan Iesu Grist? Fe allwn ni brynu lot o bethau heddi, allwn ni brynu bron y bod popeth yn gallwn ni. Sy'n eisiau ni hyd yn oed i fynd i siop i brynu. Allwn ni brynu oddi ar ein sgriniau dyddi hyn. Sy'n eisiau hyd yn oed i ni ddefnyddio arian parod neu arian glision fel yna ni'n dweud gatre. Na, Apple Pay wi heddi, carden, PayPal. Allwn ni brynu lot o bethau mewn lot o ffyrdd. Ond prynu calon newydd, prynu bywyd newydd, allwn ni wneud hynny te? Wel na, siŵr. Oherwydd taw rodd gras Duw yw'r galon newydd a'r bywyd newydd. Rhodd, a dyna chi addewid, dyna chi presgripsiwn bod y Crist byw yn cynnig rhoi air i'r eglwys. Mae hi'n noeth ac mae Crist yn cynnig dillad iddi, a bydd yn cuddio i noethni hyd y llawr. Mae hi'n ddall y mae'r Crist yn cynnig eli'r llygaid fel y bydd hi'n gweld unwaith eto. Ac mae'r presgripsiwn hwn yn cael ei gynnig mwyn i'r eglwys farhau ac i fod yn fwy selog o blaid yr efengil. Mae'r diagnosis wedi wneud, mae'r presgripsiwn wedi rhoi i'r Laodicead. Ond ofer y cyfan, oni bai bydd yr eglwys yn dilyn y presgripsiwn a'i gymryd. Ond o'i gymryd yn iawn, fe gawn yng ngeiriau Iesu, y meddyg da. Fe gawn fwyta gydag e. Wele rwyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo, os bydd rhywun yn ynglywed i'n galw ac yn dod i agor y drws, do fi mewn i rannu pryd o fwyd gyda nhw. Fe gawn orchfygu gydag e, fy eistedd ar ei orsedd. Dwi'n sefyll wrth y drws yn curo, bydd pawb sy'n ennill y frwydr, medde fe, yn cael hawl i dernasu gyda mi ar fy ngorsedd. Yn union fel wnes i ennill y frwydr, a thernasu gyda fy nhad ar ei orsedd ef. Gwrandewch yn ofalus, medde fe. Gwrandewch hwn sydd ganddo glistiau grandawed. Gwrandewch yn ofalus ar beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Ie. Mae eisiau ni wrando, ond os e. Nid clywed yn unig, mae yna wahaniaeth rhwng clywed a gwrando.
gwrando. Mae Duw y meddyg mawr yn ein galw ni wrando arno fe. A gwrando ar yr hyn mae'r meddyg yn ei ddweud wrth yr eglwysi heddi. Amen. Gweddion. Ein tad yr hwnnwys yn y nefoedd, diolchwn i ti o Dduw am y bendithion sydd wedi cynnal a chyfoethogi'n bywydau ni. Ac ni'n meddwl yn arbennig heddi arglwydd am yr eglwys yma'n lleol a'r eglwys fyd-eang, yn gymdeithas sydd wedi bod yn gorff Crist yn y byd. Ac ni'n rhy ymwybodol o lawer arglwydd o'i chyflwr llonydd, a'i chymdeithas lac, a'i chyflwr llesg, a'i chymeriad llwm, a'i chenhawdeth lipa yn y Gymru gyfoes. Ond ni yn diolch i ti arglwydd am yr eglwys yma'n lleol, a'r gyfrif i harglwydd ar ychydig enwau, ei ychydig ffydd a'i ychydig wasanaeth, a'r posibiliadau sy'n mewn ychydig o gyflwyno'r ychydig hwnnw i ti. Eto arglwydd mae rhaid i ni ddwyn ar gof a chyffesu'n onest, taw Laodiceaid iawn ydy ni. Yn ddall i'n gwir gyflwr, yn dlawd ein gwaddol ysbrydol,
a noeth o ran arfogaeth i sefyll yn y dydd drwg. Yn wir tyred arglwydd Iesu, i guro'n drwm ac yn dair ar ein drws, fel y cawn agor i ti, ath groesawu nôl i'n calonnau ac un plith, mwyn i ti rannu o'th werthoedd, o'th wisgoedd, ath weledigaeth, ac o'th wledd a ni. Dyma'n sicr yw ein hangen ni arglwydd, ein hangen ni, ein hangen ein byd ni, ein unigolion ac yn deuluoedd, yn gymdeithasau ac yn genedl. Y mae arnom angen eglwys a wnaud yn fyw i ti, ac i'w chenhadaeth i'r byd yn gyfan. Dyma'r genhadaeth sy'n rhoi bara i filiynau arlwgu, sy'n rhoi hedd i fywydau gwrthryfelgar, sy'n dwy'n bywyd i bobl ar ddarfod, a llawennu ddifeddyliau trist, sy'n dod â chariad i fyd o gasineb, sy'n rhoi balm ar friwiau agored, ac sy'n rhoi gobaith i feirwon di-ddiw. Tirda'r genhadaeth honno i'r eglwys arglwydd, a chenhadaeth a chanddi rym i achub uneidiau, a dewrder i waredu'r byd o'i ddrygau, o'i lygredd a'i lofrifieithau, o'i drachwant a'i drybestod, o'i ben rhyddid a'i rhyfysg, o'i ddibristod o werth y bywyd, a'i ryfel garwch angall. Ond cyn y gall yr eglwys uno'r byd, rhaid i'r hethau fod yn gytun. Yn wir, tir darglwydd Iesu, i'n huno'n eglwys fyd eang a chytun yn lleol. Lle cei ti o ddiw dy addoli o'ch law popeth. Lle ryffrymir gweddi ddydd a nos. A lle rhenir o'r hyn ydym a'r hyn sydd gennym mewn concern a chariad teuluol. Lle gwel yr aelod unigol fod ganddo rhywbeth i'w roi'r corff cyfan, a bod gan y corff cyflawn rhywbeth i roi iddo yntau. Y lle bydd trigaredd a pharch yn llunio a phenderfynu ein menter genhadol. Tyred arglwydd Iesu, i mewn ato ni, i'n gwneud ni'n fyw ac i'n danfon ni allan i'r byd. Gydewch i ni weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw. Deled y deyrnas. Gwneler de wyllus. Megis yn y nef. Felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. A madda i ni ein dyledion. Fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni'r rhag drwg, can ei seiddo tir deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yma cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A bendith Duw holl a lluog, yn dad, mab ac ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.